Tsam no tus hluas nkauj mas hle tag tag li lawm. Los tseem kawg lawm. Cov hluas nraug mas luag ntxhi xwb. Ob hluas nkauj mas rho li tas suav daim tiab tiag zem no. Daim tiab tiag lauj. Nej ntsia thaum puas tab mas zoo nraug zoo nkauj zoo nraug li thiab tas mas zoo li ntawd na. Hle tiag. Hle khau tas. Hluas nkauj quaj tiag tiag thiab na. Hluas nkauj quaj tiag tiag, tsam no nws khaws quaj tas. Lam yog na. Ua yuav tsum ua kom kawg na ho. Niag tias nawm na, peb tias nawm na. Na, ua yog. Yog no mas tsis tso nawm li ntag os. Tsis tso nawm na, tsis tso nawm na. Txhais kawg na, hle khawg tas tshuab daim tag lawm. Yuav tas los, tas daim twg na laiv. Lawv kuj ua tiag tiag thiab na, cov hluas nraug nyiam keej zog thiab ntag mog. Nrig tas lawm, xyov hle dab tsi na. Ub, txoj saw ntag na. Txog tus tod, tus tod tas lawm. Hle tiag los. Tshuav dab tsi thiab? Ub, hluas nkauj neb mas ntshe tas li os. Yog, ob tug lawm. Lawm, no. Nws pam, nws tas tes thiab na os. Tsis tau. Luag, koj tsis kis koj twb nyiag txoj qhob mus tseb. Tib zoo rov poob thiab na. Tib nwj ib tes os. Nws kuj le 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 tas li thiab na. Ne ne ne, yog. Nws tias, niag kiag pas, niag kiag pas, niag kom zoo zoo nkauj. Niag kiag pas tias. Niag pas xwb, nws kuj tas thiab, yog tias muab ces kuj yog daim tiab xwb ntag. Tus niag pas na tub. Txawv dab tsi na? Neb twb swb neb tsum nug lus na mas yom. Kuv twb tso na twb tas huv os. Nej hle khau no, nej hle khau no. Koj twb nej tas tas. Kuv tsis tau pom la.